Cher ami, bonjour. Bienvenue dans cette nouvelle leçon. C'est la deuxième leçon du matière physique pour l'année tronc commun sciences cycle international. La deuxième leçon est exemple d'action mécanique. Dans cette leçon, on va voir qu'est-ce que ça veut dire la notion de la force, quelle est la classification d'action mécanique et qu'est-ce qu'on veut dire la force pressante. Commençons tout d'abord par la notion de la force. Donc, on va faire une activité. Les corps étudiés en mécanique sont les corps inertes, ça veut dire non vivants. إذن في الدراسات الميكانيكية فتنديروها على الأجسام اللي كتكون ميتة، أجسام غير حية. Pourquoi? Ces corps sont incapables de se déplacer ou de changer de forme par eux-mêmes. إذا هاد الأجسام فهم غير قادرين على الحركة، sont incapables de se déplacer أو لا de changer de forme. ما يقدروش يغيروا الشكل ديالهم. Ils ne réagissent qu'aux actions mécaniques extérieures qui leur sont appliquées. هاد الأجسام ما كيديروا حتى رياكسيون سوف مع لي زاكسيون ميكانيك اكستيريور، مع القوى الميكانيكيه الخارجه اللي كتاثر على هاد الاجسام. Ainsi, chaque fois que l'on constate un changement de forme ou de mouvement d'un corps, on conclut immédiatement qu'il a subi une action mécanique. Donc هاد الأجسام بما أنهم non vivants, ce sont des corps inertes, donc ils sont incapables de se déplacer. Chaque fois on constate un changement، chaque fois كنشوفوا بلي وقع لهم واحد changement، اما تحركوا او لا ديفورما، يعني وقع لهم واحد الخلل في الشكل ديالهم، فاون كونكلو يعني كنستنتجوا immédiatement باللي راهم تعرضوا لشي قوى ميكانيكيه. Il est donc possible de prévoir l'état d'un corps si on connaît les actions mécaniques qui lui sont appliquées. إذن إلا عرفنا شنو هما القوى اللي تطبقوا على واحد الجسم فيمكن لنا نعرفوا الشكل الأصلي ديال داك الجسم. Et pour connaître ces actions mécaniques de manière précise et quantitative, les physiciens ont introduit la notion de la force. إذن باش نعرفوا هاد القوى الميكانيكية بطريقة دقيقة فالفيزيائيين قدموا لنا هاد مبدأ ديال القوة أو تعريف ديال القوة. La connaissance des forces appliquées à un corps est essentielle pour étudier l'équilibre ou le mouvement du corps. إذا لا بغينا ندرسو التوازن ديال داك الجسم l'équilibre du corps أو لا le mouvement des corps الحركة ديال الأجسام، فضروري أننا نعرفو les forces appliquées على هاد الأجسام، فضروري نعرفو القوى اللي كتطبق على هاد الأجسام. Pourquoi on étudie seulement les corps inertes en mécanique؟ donc علاش كندرسو فقط الأجسام الميتة أو اللي ما كتقدرش تتحرك في الميكانيك؟ Pour expliquer le changement de forme ou de mouvement d'un corps par son cause, action mécanique extérieure. donc باش أننا نقدروا نشرحوا le changement اللي تيوقع في لا فورم ديال داك الشكل، لأنه الشكل بما أنه ما كيتحركش فضروري باش يتحرك أو يوقع له واحد ديفورماسيون خاص شي فورس تابليكا عليه، خاصنا نابليكيو اون فورس sur cet corps pour qu'il puisse change de forme. Comment appelez-vous ce corps étudié؟ إذا هاد الجسم هذا اللي كندرسوه أو هاد الأجسام اللي كندرسو في داك المحيط أشنو كنسميوهم؟ Ce corps étudié est appelé le système étudié. donc عقلوا على هذا المصطلح le système étudié. إذا le système étudié هو المجموعة المدروسة وكتضمن الجسم اللي كندرسوه مع جميع الأشياء اللي محيطة به واللي داخلة في الدراسة ديالنا. donc أي حاجة داخلة في الدراسة ديالنا، أي حاجة qu'on étudie on appelle le système étudié. Quelles sont les caractéristiques de la force؟ اشنو هما المميزات ديال القوة؟ هادشي شفناه في السنة ديال كاتريام. Les caractéristiques de la force sont le point d'application اللي هي نقطة التأثير، la ligne d'action اللي هي خط التأثير، le sens اللي هو المنحى، و l'intensité اللي هي الشدة اللي كنكالكوليوها ماتيماتيكمون. Déterminer l'effet des actions mécaniques dans les cas suivants. donc غنعطيكم دي كا بغيتكم ديتيرمينيو اش من تيب داكسيون ميكانيك اللي كيوقع في هاد الحاله وليش كيأدي، شنو هاد لاكسيون ميكانيك، اشنو هو ليفي ديالها على داك الجسم. دونك عندي هنا 4 ايماج، عندي اون موطو، اون راكيت دو تنس،
عندي هنا ديك العصا اللي كنسميو عصا الزانة، عندي ان انسومبل دو لامب. دونك بالنسبة لا موطو اشنو تيوقع ليفي ميكانيك؟ فليفي ميكانيك تعطيها البويسونس باش كتحرك، دونك تيكون عندي ان موفمون. بالنسبة لاكليت دو تينيس، دونك شنو تيوقع ليها؟ فملي كتجي التنس، الكرة ديال التنس، لابال دو تنس، ملي كتوصل، ملي كنضربها انا بديك لاكيت ديال التنس، اشنو تيوقع لها؟ دونك كتكون جايه فواحد لو سونس كتولي في لوطر سونس، دونك تيوقع لها ان شونجمون دو لا ديريكسيون. بوغ ليماج 3 دونك كنلاحظوا كيفاش العصيه ولات مطويه، دونك ليفي اللي دارها الجوور عليها وهو انه دار لها ديفورماسيون. Et la quatrième image عندي لو سيستيم دو لامب اون ايكيليبر، دونك هذا الجسم في توازن فهو ما كيتحرك، ما تيوقع ليه حتى حاجه، دونك سو سيستيم اي اون ايكيليبر. دونك غادي ندوزو premièrement la notion d'action mécanique. Lorsqu'un corps agit sur un autre corps, on parle d'une action mécanique. Donc ملي واحد الجسم كيأثر على واحد الجسم واحد اخر فكنقولوا باللي عندنا اون اكسيون ميكانيك، باللي عندنا واحد تأثير mécanique. Une action mécanique peut mettre en mouvement un objet, يمكن لها تحرك واحد الجسم، maintenir en équilibre un objet، يمكن لها تخلي un objet en équilibre، un système en équilibre في حالة توازن، ou déformer un objet، أو يمكن لها changer la forme d'un objet ou d'un corps. Une force est une grandeur physique qui se manifeste par ses effets. Donc d'abord غادي نشوفوا les effets ديال la force اشنا هما. دونك شفنا في لي زيماج بربعه اللي شفنا كان عندنا لو موفمون، كان عندنا لا ديفورماسيون، وكان عندنا لو شونجمون دو ديريكسيون. دونك غادي نشوفوا هاد لي زيفي. دونك لا كلاسيفيكاسيون ديال هاد لي زيفي sous deux catégories. La première catégorie c'est l'effet dynamique. C'est quoi l'effet dynamique? Une force est une cause capable de produire ou de modifier le mouvement d'un corps, modifier sa vitesse ou sa trajectoire. L'effet dynamique peut mettre un corps en mouvement ou bien changer la direction de son mouvement. إذا l'effet dynamique المفعول التحريكي، دونك إما تيكون عندي واحد لو كور جو لو مي اون موفمون يعني كنحركو، اولا كيكون ديجا اون موفمون كيكون ديجا في حركه، وهاد ليفي ديناميك il change sa direction تيغير الاتجاه ديالو. اذا المفعول التحريكي اما تيدير الحركه ديال واحد الجسم اولا تيغير منحى الحركه ديال واحد الجسم. لا دوزيام كاتيجوري سي ليفي ستاتيك وهو المفعول السكوني. Une force est une cause capable de produire une déformation d'un corps au son équilibre. إذا كاين ان اوتر تيب ديال القوة اللي ممكن انه يدير لي سولمون لا ديفورماسيون ديال واحد الشكل، يعني سولمون كيديفورما او تيخليه اون ايكيليبر، كيف ما شفنا شكل مع ديك لاصا افيك لو جوور، وكذلك لو سيستيم دو لامب اللي كان اون ايكيليبر. دونك on a deux types d'effets de force, l'effet dynamique qui peut mettre le mouvement d'un corps ou bien changer sa direction, et l'effet statique qui peut déformer un corps ou bien le mettre en équilibre. Deuxièmement, les modélisations d'une action mécanique. Une action mécanique se modélise par un vecteur force noté F dont les caractéristiques sont les suivantes. إذا التأثير الميكانيكي تنعبروا عليه بالقوة F أو المتجهات القوة F، le vecteur force F dont les caractéristiques sont les suivantes. Donc إذا غادي نشوفوا les caractéristiques ديال هاد الفيكتور F. أولا عندنا un point d'application، donc عندنا واحد نقطة تأثير. Deuxièmement une direction appelée droite d'action، الاتجاه أو اللي كنسميوه خط التأثير. Troisièmement عندنا un sens اللي هو المنحى. Et quatrièmement une valeur appelée intensité dont l'unité est le newton. عندنا واحد المقدار اللي كنسميوه الشدة والوحدة ديالو هي نيوتن.